Jero-jero anak lanang bagus ganjing. Titiang wantah widyadari. Ada kan magending? Yéh, adi ramé sajan dini. Cerik-cerik mémé ajak makejang. Suba sayaga ningehang mémé lakar masatua. Nah, sadurungé masatua, mémé lakar ngaturang peparikan nekedik. Ka Badung meli jaja uli, jaja uliné malakar aji gula Bali. Ngiring lestariang budaya Bali, majalaran antuk masatua Bali. Nah, cerik-cerik mémé ajak makejang, sadurungé nglanturang satua, ngiring sareng sami ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, majalaran antuk nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Satuan méméné tusing ja ada lénan mamurda I Raja Pala. Ada koné katuturan satua I Raja Pala. Kacerita, di Désa Wanakeling ada anak truna bagus pesan. Ia madan I Raja Pala. Geginannyané sadina-dina tuah maboros di alasé. Nah, sedek dina anu, I Raja Pala lakar luas maboros ka alasé. Sregep makta piranti minakadi panah, tombak, miwah keris. Kacerita jani I Raja Pala, suba neked di tengahing alasé. Ritatkala ento, ada koné buron I Kidang ngliwat. Nah, cerik-cerik mémé ajak makejang. Nawang kénkén goban kidangé? Kidang ento, buron ané mabastis papat, warnané coklat, lan matanduk rénggah. Nah, kéto nyén cening. Suba lantas kéto, I Raja Pala gegesonan nyemak tumbak. Mara lakar tumbak I Kidang. Jeg tengkejut ia ningehang ada munyin anak istri angawang-awang. Méh, dija ya ada munyin nak luh-luh makedekan dininé. Ditu lantas I Raja Pala nyelehin laut masusupan ka tengahang alasé. Ditu lantas ia mara nyelengek ka langité. Cingakina ada anak luh-luh jegég pesan, makeber ngindang di ambarané. Ditu lantas ia pakrimik, kéné koné pakrimikané. Yéh, adi tawah sajan ada nak luh-luh bisa makeber. Apa ya totonan? Apa betara? Apa manusa? Apa tonyong? Ah, paling luwungé jani lakar tuktugin dogén uli betén. Nah, gelisang cerita, joh suba jani pajalan I Raja Pala nugtug pakeber dedariné anak istri ento. Saget neked jani I Raja Pala di telaga ané linggah pesan. Mimih Déwa Ratu. Telagané ento, yéh, telagané ento ening pesan. Buina di tengahin telaga katumbuhin sekar tunjung manca warna. Di sisin telagané kaentikang sarwa bunga-bunga. Mimih. Sapasira ja nyingakin telagané ento, ngulangunin manah pesan kaasrian telagané ento. Buin I Raja Pala makesiab, Sawiréh anak istri ané makeber di ambarané ento tedun di telagané laut masiram. Nah, metu manahné I Raja Pala lakar ngintip koné anak istri-istri ento masiram. Méméh Déwa Ratu, demen sajan manahné I Raja Pala nyingakin. Tumbén ia nyingakin anak istri jegég kelis tu ayu kadi nika. Ditu lantas I Raja Pala metu manahné. Kénkén ban carané, pang bakat dogén anak istri ento anggon kurenan. Lantas I Raja Pala ngekenaya lakar ngemaling koné selendang anak istri ento. Suba lantas kéto, I Raja Pala lakar nyemak tumbakné laut ngemaling koné selendang anak istri ento. Nah, ritatkala ento, disubané jani bakatanga selendang anak istri ento. I Raja Pala nyaru-nyaru koné ia maboros, morosin buron ané ada di alasé. Lantas ia negak sambilanga manyuling. Nah, ritatkala ento, cingakina sareng anak istri-istri ané masiraman di telagané, laut makasami makesiab lan mawali makeber ka ambarané. Nah, cerik-cerik mémé ajak makejang. Ané jani kacaritayang patemon Ni Raja Pala tekén Ni Kén Sulasih. Nah, tuah asiki koné anak istri ané paling kalistu ayu, paling ngalih-ngalihin selendangnyané. Ritatkala ento, cingaka tekén anak istri ento I Raja Pala, sarwi mapitakén banban. Jero-jero anak lanang bagus ganjing, titiang wantah widyadari Kén Sulasih parab titiang. Jero-jero anak lanang. Titiang wantah trehan widyadari saking swarga loka. Sané mangkin titiang mataken sareng jero anak lanang. Wénten kéh jero nyingakin selendang titiangé? Napi jero ané ngambil selendang tiangé? Laut masaut I Raja Pala. Uduh, adi jegég déwa Kén Sulasih. Apanga adi nawang. Beli anak tuah juru boros dini di alasé. Anggon beli gena nyemak selendang druén anak istri. Laut masaut malih Ni Kén Sulasih. Jero-jero anak lanang. Yén ten jero sané ngambil selendang tiang, sira malih, nah wantah jero sané wénten riki. Jero-jero anak lanang. Durus waliang jebos selendang tiang jero. Tiang sumanggup ngentosin antuk jinah, emas miwah arta brana sané lianan. Laut masaut I Raja Pala. Uduh, adi jegég déwa Kén Sulasih. Beli nak tuah maboros dini di alasé. Anggon beli gena emas pipis di alasé. Matumbasan sing ada dagang. Anggon emas sing masih ada nak nepukin. Ah, kéné adina paling luung jani adi. Raja Pala parab titiang truna lara. Yéning suéca Pakayunan makaronan sareng titiang Ratu Ayu Truna Lara. Adi, adi jegég déwa kén Sulasih. Beli suba kajatuh tresna sakéning adi, tekéning adi. Ané jani, kayun ké I Déwa marabian sareng titiang anak Truna Lara buka kéné. Laut masaut Ni Kén Sulasih. Beli, beli bagus di Raja Pala. Duaning manah titiangé kabelet beli. Ané jani, da nyén jana gén rasaang penganténé, sakéwala paité, paité masih kecapin beli. Ané jani, ada pangidih titiangé tekéning beli. Yéning sampun titiang madué putra adiri beli, titiang jagi mapamit beli, ngalahin beli miwah I Cening mawali ka swarga loka. Imih, mara ngelah pianak aukud, sing dadi nang dua, telu apa adi. Mara ngelah pianak aukud suba mapalasan, masomahan. Mih, ini ya sakit sajan keneh beliné adi. Nah, éngkén ja ditu nyén. Yang penting beli maan gén ngasang anak luh. Éncalang dé adi mai ngantén, éncalang dé adi. Suba lantas kéto, kacritaang jani I Raja Pala sampun mawiwaha tekén Ni Kén Sulasih. Anut adung nitenin kauripan maalaki rabi. Sarwa ngamargiang swadarma dados petani serahina-hina. Nah, nénten rumasa galahé Ni Kén Sulasih sampun makin mobot lan sampun mayusa sia bulan. Raris embas putra adiri, putrané ento kaadanin I Durma. Nénten rumasa, I Durma sampun keni matuuh pitung oton. Nuju sandikala, Ni Kén Sulasih mataken, mapitutur sareng kurenané buka kéné. Beli, beli Raja Pala. Né madan pangendan Widi beli. Ané jani suba panumayané titiang lakar mapamit mawali ka swarga loka, ngalahin anak buka beli sareng I Cening Durma beli. Mara kéto, jengis ngembeng-ngembeng yéh paningalané I Raja Pala tekéning Ni Kén Sulasih, santukan jagi mapisahan. Suba lantas kéto, masaut I Raja Pala. Adi, adi Kén Sulasih, I Déwa. Né mula adané semayan adiné mareping tekén beli. Nah, jani adi suba mawali ditu ka swarga loka. Nanging beli masaut malih Ni Kén Sulasih. Beli pinunas titiang tekéning beli. Yéning sampun titiang mawali ka swarga loka, melahang upapira I Cening Durma, apang dados ia manusa sané mawiguna ring jagaté. Laut masaut I Raja Pala. Adi, adi, Kén Sulasih. Disampun adi neked ditu di swarga loka, tunas icang beli apang nemu ané madan karahayuan ri mercapadané ené. Laut I Raja Pala ngwaliang selendangnyané Ni Kén Sulasih. Adi, ené selendang adiné. Kemu suba adi mawali ka swarga loka. Nah, sané mangkin, I Durma sampun keni mayusa dasa tiban. Ditu lantas I Raja Pala ngaukin pianakné sarwi mapitutur. Cai Durma pianak bapa. sambilanga ngusap-ngusap duur cening Durma. Cening Durma awak enu cerik. Tumbuh ceninge kaasih-asih pesan. Enu cerik cening suba katinggalan baan mémé Ni Déwa. Jumah cening apang melah nyén cening. Santukan bapa lakar ngalin cening buin mani luas ka gunung alas cening. Mara kéto, jengis koné I Durma sambil ngembeng-ngembeng yéh panyingakané. Laut nglanturang I Rajapala mapitutur. Cening, cening Durma. Awak anu cerik, patut cening seleg mlajahang déwék. Nyastra tusing dadi engsapang. Ditu nyén di pasraman jero dukuh cening mlajah sambilang cening ngayah. Pét pradé ada anak olas asih tekéning cening. Ento ada pesan nyén engsapanga cening. Kéto masih nyén cening. Yén ada anak ngawé jelé ring paukudan ceningé, sesidan-sidan ada wales nyén cening. Nah, kacerita jani, I Rajapala suba koné luas nangun kerti ka gunung alas. I Rajapala laut mapitutur tekén I Durma. Melahang cening, nyaga raga cening. Jani bapa lakar luas. Nah, kacerita jani, I Durma sampun mlajah di pasraman jero dukuhé. Sabilang sanja urukanga nyastra, baan liu ia nawang satua miwah pitutur agama. Kasuén-suén ia dados panyarikan ring sedahang agung purin. Nah, I Durma, ditu ia tusing kuangan pangan kinum muah setata mapanganggo sané bungah. Yadiastun kéto, I Durma tusing taén engsap ané madan manyama braya. Tur setata éling ring pabesen bapané miwah pabesen I Jero Dukuh. Nah, cerik-cerik mémé ajak makejang, yén cutetang kasukseman satuan méméné kadi asapuniki. Iraga dados manusa ring jagaté, nénten dados linyok ring semaya. Patut setata éling subakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa lan Sang Maraga Guru. Kéto masih nyén cening. Nénten dados iraga nguluk-nguluk, ingetang swadarman iraga maswadarma agama, sané kabaos satya, jujur, miwah éling ring karma pala. Nah, cerik-cerik mémé ajak makejang. Amonto malu mémé satua nyén puun nyén asin méméné di paon. Badung Mangupura, ngabas bet titiang di peteng. Kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura, antuk tambet titiang kalintang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.